Pertama sekali, ada berapa rakaat Pak Ustaz qiyam Ramadan? Tarawih tanpa witir. Tarawih dan witir berapa rakaat sebenarnya? Mana yang lebih afdal? Apa maksud bila kita qiyam tarawih witir hendaklah berakhir bersama imam? Pertama, Ustaz ingin katakan yang Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lakukan sebagaimana kata Aisyah radhiyallahu anha antara 11 dengan 13. Ada riwayat 11, ada riwayat 13. Itu yang Nabi buat. Di zaman Umar ibn Khattab baru ada penambahan 20 tambah 3. 20 tarawih, 3 witir. Zaman Utsman ibn Affan pula 39, 36 tarawih, 3 witir. Semuanya 39. Oleh sebab itu, jangan jadi bahan pertengkaran tentang bilangan rakaat qiyam Ramadan. Jangan. Ndak ikut Nabi boleh. Ndak ikut Umar 23 juga boleh. 20 dan 3. Malah ndak ikut Utsman ibn Affan juga boleh. 39, 36 tambah 9. Bila ditanya mengapa Pak Ustaz? Kan kita disuruh ikut Nabi. Tunggu dulu. Wasiat Nabi, bila kamu nanti punya umur panjang, banyak perbalahan dalam urusan agama. Kalau kamu ingin selamat, ikut saja sunnahku dan sunnah khalifah-khalifah Ar-Rashidin sesudahku. Gigit sunnah-sunnah itu dengan gerahammu. Nabi tidak hanya suruh ikut sunnahnya, sunnah Nabi. Sunnah Khulafaur Rashidin. Yang buat 23 Umar ibn Khattab. Yang buat 39 Utsman ibn Affan. Betul tak kedua-duanya Khulafaur Rashidin? Buktinya Arab Saudi paling anti dengan bid'ah. Mereka tahu Nabi buat 11 atau 13. Tapi mereka buat 23 rakaat. Malah tambah lagi nanti. Tahajudnya setelah jam 11, jam 12 atau jam 2. Menunjukkan bahawa itu bukan bid'ah. Cuma bagi kita yang ingin melakukan qiyam, lakukanlah semampu yang kita boleh. Itu sebabnya ada ulama yang berpendapat. Nabi bersabda, "Man qama Ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Hadis sahih riwayat Imam Muslim. Siapa yang qiyam Ramadan, maknanya dirikan malam-malam Ramadan dengan ibadah, didorong oleh imannya dan mengharap ganjaran daripada Allah, niscaya Allah ampun segala dosanya masa lalu. Istilah man qama Ramadanan, barang siapa yang melakukan salat malam Ramadan tanpa menyebut bilangan, maka buatlah semampu yang boleh. Cuma kalau boleh jangan kurang dari 8 tarawih. Sebab itu amalan Nabi. Tak buat lebih daripada itu boleh. Hanya saja ada hadis Nabi, kalau ingin mendapat qiyam Ramadan dengan sempurna, kita hendaknya jangan pisah. Jangan kita mendahului, mengakhiri qiyam sebelum atau kecuali bersama imam. Oleh sebab itu, kita tahu dalam realiti, bagi masjid-masjid surau-surau yang buat 23, setelah 8 biasanya ada yang pulang, buat tarawih sendiri di rumah. Ada. Ustaz tidak nafikan. Perkara itu juga dapat fadilatnya. Cuma sebagaimana hadis Nabi, barang siapa yang melakukan qiyam Ramadan, lalu berakhir bersamaan dengan berakhirnya imam, maka dia mendapat qiyam Ramadan itu sepenuh malam, sepanjang malam.
Jadi ringkasnya tidak dinafikan. Bila kita dapat qiyam bersama sama imam, itu adalah yang terbaik. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, bagaimana cara kita masuk rumah yang kosong? Pak Ustaz ada jelaskan beberapa hari yang lalu. Kalau tidak salah hari Sabtu. Nak masuk rumah kita hendaklah baca doa. Kemudian kita hendaklah baca salam. Ustaz tidak jelaskan ketika itu. Kalau rumah yang kita datangi itu atau rumah sendiri, ada penghuninya, isteri ke, anak-anak, cucu, macam biasa, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tetapi ada hadis khas. Bila rumah tersebut kosong, tidak ada penghuni, sama ada rumah itu ditinggal lama atau balik rumah itu kosong, penghuni rumah semuanya di luar, salam yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam ialah Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Selamat sejahtera untuk kami, juga selamat sejahtera untuk hamba-hambamu yang saleh. Itu cara memberi salam ketika akan masuk rumah yang di dalamnya tidak ada penghuni. Bukan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera untuk kamu sekalian. Kamu siapa? Tak ada orang di dalam rumah. Oleh sebab itu, salamnya macam yang kita baca ketika tahiyat akhir atau tahiyat awal. Assalamu alayna wa ala ibadillahi salihin. Titik sampai di situ. Selamat sejahtera untuk kami dan juga selamat sejahtera untuk hamba-hambamu yang saleh. Yes. Ini pertanyaan dari Indonesia, dari saudara Lukman di Kerawang, Jawa Barat. Yang ketiga, bila witir bersama imam, boleh tak kita witir lagi nanti? Apabila bangkit untuk sahur. Kita dah sebut. Sabda Nabi, la witrana fi lail. Tidak ada dua witir dalam satu malam. Oleh sebab itu, apabila kita bersama imam witir, nanti bangun untuk sahur, salat boleh. Tapi 2 rakaat, tanpa diakhiri dengan witir. Itu penjelasan Ustaz. Pak Ustaz, betul ke wanita yang pakai gencu lipstick dapat membatalkan puasa? Ustaz, dikirim satu video seorang ustazah dalam durasi lebih kurang 2 minit, ada menyebut wanita apabila sedang berpuasa lalu memakai gencu, lalu apabila gencu tersebut terkena air liur, terkena air liurnya sendiri, lalu tertelan sampai ke dalam perut, batal puasanya. Beliau tidak membawa mana-mana hadis dari sabda Nabi. Hanya membaca kitab pandangan salah seorang ulama
Tetapi andai kata tidak sampai masuk ke dalam perut, minima hukumnya makruh, dibenci, dilarang. Hadirin dan hadirat, kepada Ustaz oleh penanya yang mengirim video tersebut bertanya, macam mana pandangan Pak Ustaz? Hadirin dan hadirat, oh Ustaz terlupa tidak sebut, Ustazah tersebut ada bawa satu hadis. Betul, hadis itu sahih. Da' ma yaribuka ila ma la yaribu. Tinggalkan apa yang meragukan kamu dan ambillah apa yang sudah tidak meragukan lagi. Maksudnya, kalau kita ragu dengan memakai gencu itu boleh membatalkan puasa, lebih baik jangan pakai gencu. Hadirin dan hadirat, ini pandangan Ustaz. Gencu ini di luar, setahu Ustaz. Di luar. Dan biasanya dia kering. Di mana letaknya gencu tersebut sampai bercampur dengan air liur lalu tertelan? Bagi pandangan Uday pribadi, mungkin ada yang setuju, mungkin ada yang tidak setuju, bahwa memakai gencu tidaklah membatalkan puasa. Lainlah halnya sengaja dikeluarkan lidah, diletakkan air liur pada gencu tersebut. Kemudian air liur bercampur gencu tersebut, ditelan dengan sengaja. Itu baru batal. Tapi dalam kehidupan sehari-hari tak ada orang buat macam itu. Malah lebih selamat kalaupun pakai gencu yang sederhana itu, biar di bahagian luar saja, jangan sampai di bahagian bibir dalam, lebih selamat. Tapi menghukum sampai membatalkan puasa, bagi pandangan Uday itu dah keterlaluan. Terlalu memberatkan. Walaupun Ustaz setuju, adalah lebih baik andai kata kita tidak memakai gencu. Apalagi gencu yang tebal, kecuali sekedarnya saja. Wallahu a'lam. Pak Ustaz, orang yang masbuk perlu takbir 2 kali sebelum rukuk. Takbiratul ihram dan takbiratul intiqal. Atau cukup 1 takbir? Okey. Bila kita belajar kitab pedoman salat, Ustaz ada tulis, takbir dalam salat ada 2. Takbiratul ihram iaitu mula-mula Allahu Akbar. Itu namanya takbiratul ihram. Takbir itu rukun, mesti buat. Kemudian kita juga bertakbir ketika akan rukuk, ketika akan sujud, ketika akan duduk antara 2 sujud, sujud lagi, kemudian takbir lagi untuk berdiri rakaat kedua, semuanya Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Nah, takbir-takbir itu namanya takbiratul intiqal. Intiqal maknanya perpindahan dari satu rukun ke rukun berikutnya. Hukumnya hanya sunat. Nah, bila kita dah tahu kedudukan takbiratul ihram, takbiratul ihram maknanya takbir yang mengharamkan. Mengharamkan apa Pak Ustaz? Betul tak sebelum takbiratul ihram kita boleh menoleh ke kiri ke kanan? Malah kita boleh minum, bagi imam-imam tarawih. Kadang-kadang minum dulu, baru berdiri, baru takbiratul ihram. Setelah takbiratul ihram, haram hukumnya ambil air untuk minum lagi. Haram hukumnya bercakap, menoleh ke kiri ke kanan. Itu sebab namanya takbiratul ihram, takbir yang mengharamkan. Takbiratul ihram dia adalah rukun. Takbiratul intiqal hukumnya hanya sunnah.
Nah, sekarang masbuk. Masbuk maknanya orang yang datang terlambat ketika salat berjamaah. Imam telah memulai, mungkin baru 1 rakaat atau 2 rakaat, lalu dia masuk. Yang masuk ini namanya masbuk. Orang yang didahulukan, datang terlambat. Ada satu lagi istilah. Bila imam takbir, kita langsung takbir. Itu namanya muwafiq. Muwafiq. Muwafiq maknanya orang yang bersamaan dengan imam sejak dari awal salat lagi. Allahu Akbar, kata imam, dia pun Allahu Akbar. Ini muwafiq. Yang datang terlambat, masbuk. Nah, kadang-kadang kondisi masbuk ini, dia datang ketika imam sudah akan rukuk. Umpamanya, dia baru takbir, imam dah akhir ayat lazim yang dia baca. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Allahu Akbar. Dia rukuk. Masbuk pula Allahu Akbar, takbiratul ihram. Kalau rasa tak sempat, dia langsung rukuk. Cukup sekali saja takbir yang pertama, takbiratul ihram, sebab itu adalah takbir rukun. Sedangkan dari berdiri itu untuk rukuk sunat. Kalau dia sempat, Allahu Akbar, Allahu Akbar, langsung tak usah baca apa-apa, Allahu Akbar. Kalau sempat, bagus. Kalau tak sempat, cukup takbiratul ihram, langsung rukuk. Sebab kata ulama fiqh, bila imam rukuk, makmum datang. Imam sedang rukuk, makmum datang, takbiratul ihram, Allahu Akbar, imam sami Allahu liman hamidah. Dia tak sempat rukuk. Malah rukuk pun tak sempat tumak nina. Tak sempat baca Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Dia tidak dapat rakaat. Ustaz ulang. Bila imam takbir intiqal dari berdiri ke rukuk, makmum datang langsung takbiratul ihram, Allahu Akbar, langsung rukuk. Dia dapat satu kali Subhana rabbiyal azimi. Dia dah dapat rakaat. Dia dapat rakaat. Tetapi bila dia takbir untuk takbiratul ihram, imam yang rukuk tadi, dia takbiratul ihram, Allahu Akbar, baru nak rukuk, imam dah naik untuk i'tidal. Dia tidak dapat rakaat. Itu rahasianya. Kalau kira-kira dengan membaca 2 kali takbir membuat kita tak sempat tumak ninah bersama imam ketika rukuk, yang implikasinya tak dapat rakaat, maka sebaiknya takbiratul ihram saja langsung rukuk supaya dapat rakaat bersama imam. Baik. Terakhir, hadirin dan hadirat rahimakumullah. Terakhir, Pak Ustaz, apa maksud keluarkan daku daripadanya? Yang ditanya ini adalah ayat Quran dalam bentuk doa. Wa qur rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidq waj'al li min ladunka sultanan nasira. Allah mengajar supaya kita berdoa. Ya Allah,
masukkanlah daku ke dalam tempat masuk yang baik, tempat masuk yang benar, dan keluarkan aku ke tempat keluar yang benar. Rabbi adkhilni mudkhala sidqin wa akhrijni mukhraja sidqin. Jangan salah faham. Sebab Ustaz pernah jumpa orang yang salah faham. Seorang imam lagi. Allah yarhamu. Beliau telah meninggal dunia. Mudah-mudahan Allah ampun beliau. Tapi beliau tanya, Pak Ustaz, apa makna doa ini? Ya Allah, masukkanlah aku ke tempat masuk yang baik dan keluarkanlah aku ke tempat keluar yang baik. Apakah ini bermakna ada yang namanya keluar Islam dengan baik? Dianggap masuk di sini masuk Islam. Keluar pula keluar yang baik. Apakah masuk Islam masuk yang baik, keluar Islam itu keluar yang baik? Ustaz jawab, Pak Imam, bukan itu tafsiran ayat. Tafsiran ayat, ya Allah, masukkanlah aku ke tempat masuk yang baik. Maksudnya masuk kubur. Masuknya masuk kubur. Bila kita meninggal dunia, masuk kubur, masuk yang baik. InsyaAllah semua soalan mukar wa nakir dapat dijawab. Dan keluarkanlah aku tempat keluar yang baik, yaitu apabila keluar daripada kubur nanti pada hari kiamat, kita akan dihisap. Kita akan menerima buku catatan amalan dari sebelah kanan. Amalan baik kita lebih berat daripada amal jahat kita. Itu maknanya tempat keluar yang baik. Itu satu. Masuk kubur dengan baik, keluar kubur dengan baik. Makna satu lagi. Masukkanlah aku ke tempat masuk yang benar dan keluarlah aku dari tempat yang benar. Ia membawa makna keluar masuknya Nabi dengan baik. Keluar Nabi dari Mekah menuju ke Madinah untuk hijrah. Itu adalah keluar yang baik. Dan masuknya Nabi ke kota Madinah. Ya akhirnya Madinah menjadi negara Islam. Yang leadernya Nabi Muhammad, itu juga adalah tempat masuk yang baik. Keluar dari Mekah, keluar yang baik. Masuk ke dalam Madinah, itu juga masuk yang baik. Bukan masuk Islam dengan baik, keluar Islam dengan baik. Tak ada. Keluar Islam hukumnya murtad. Mudah-mudahan segala penjelasan kita ini ada jugalah manfaatnya. Kita akhiri dengan doa. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Ya Allah, ya Tuhan kami, ampunilah dosa kami dan dosa kedua ibu bapa kami. Dan berilah mereka ampunan-Mu ya Allah, rahmat-Mu ya Allah, sebagaimana mereka telah didik kami sejak dari kecil. Ya Allah, berilah kami pasangan hidup dan zuriat keturunan yang menyedapkan pandangan mata dan hati kami, dan jadikanlah kami pemimpin bagi orang-orang yang bertakwa. Ya Allah, masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang dapat memelihara salat kami dengan baik. Sebab kesan dapat melakukan salat dengan baik, impaknya rumah tangga kami akan jadi tenteram, sebab suami isteri masing-masing akan tahu akan kewajiban mereka masing-masing, tahu hak mereka masing-masing.
Oleh sebab itu, ya Allah, berilah kami ilmu agama yang mendalam, bukan saja tentang azimah hukum hakam yang asal, tetapi juga ilmu agama yang berkaitan dengan rosak atau hukum-hukum kelonggaran, sehingga kami dapat merasakan betapa indah dan cantiknya agama Islam. Ya Allah, terimalah puasa kami, terimalah doa kami, dan masukkanlah kami ke dalam golongan orang-orang yang layak mendapat Lailatul Qadar. Wassallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun alal mursalin. Walhamdulillah rabbil alamin. Subhanakallahumma wa bihamdik. Asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.